Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tabi menyadi oha menyadi sama begulai kita lemai tu au. Aa begulai enggau RTC sehari tu menyadi ba tusun ke 60 ensera Keling Ngayau Raja Nengah Tasik tu menyadi aa enda berasai 60 tusun tang umbas iya pemanjai nya. Enti dikira kitai siti tusun menyadi ooh udah 60 hari kitai begulai ku reti iya. Taja pen kadang-kadang dalam sehari ku nganjung dua tiga tusun. Huh. Panjai ga ensera tu deh. Enda nyangka. Nya meh menyadi ba tusun ke 59 aku ngeleka kita sentang tudah Kemping padi ke ditulung Junau enggau Pengulu Nyimbang ngelaban Raja Nega Tasik nya. Ketegal Raja Nega Tasik nya ke mechah ke tubuh diri empu nyadi tujuh iku tubuh. Nya ke ditachah ke bala sida Keling. Haa enggai ke nyu nadai ke ensera kitai ne menyadi uhh ni alah nachah ke rumah panjai belama. Nya alai aku ngaga jalai ensera tu sigi dep pechah ke aku baka nya. Ba tusun ke 60 ke sekali tu kitai ninga uhh ba sentang Keling mega ke ngelaban Raja Nengah Tasik ke endang ungkup iya. Nyadi, tudah Keling ke nitihka kilap api ke nyadi gembar tubuh Raja Naga Tasik nya tadi. Iya nadai beanti-anti mega laban danji enggau semaya iya enggau bala rebukai sebedau matahari niki enda tau enda dibunuh. Nya alai, tudah Keling lalu nitihka tubuh nya. Ari jauh, Keling enda semampai ngangau. Ngangau belama-lama-lama Keling ngagai tubuh nya. Tang meh tubuh nya tadi menyadi tan nadai mending ke jaku tudah Keling. Majak ke pejalai diri empu. Huh. Nya menyunda berasai da seduai tu tadi da ke betitih-titih tu nyentuk ke datai ba pulau siti. Nyu betanah utai di indik nyu ukai ngindik mua ai agi. Nya meh Keling ngasai ke pejalai tubuh ke siti nya endang ka ngumpan iya ngelawa pulau nya. Nadai temu nama nama pulau nya endang enda temu berantu tauka enda kitai enda nemu. Nya meh Keling lalu nama ngagai diri empu ngagai pulau nya majak jauh ke dalam. Giga iya tubuh nya enda ga alah giga iya. Perati ke tubuh nya enda ga alah perati ke iya. Deka ngau ke enda nyaut, deka ngau ke enda nyaut. Oi ni raja deka tasik. Ti deh bangat ka belaban, ti deh bangat ka nguji aku. Pansut eh. Nadai utai dikelari, nadai utai dikelindung ka. Tu aku. Mansang kitu ke mah. Pia ku tudah Keling. Maya penginggar jaku iya menyadi endang tadi dinga malam hari. Reti nya tadi endang minta satup meh Keling meh nya laban ngingat ke danji diri empu enda tau enda dibunuh. Iya mega nangi ke bala rebukai nganti iya nya tadi laban pejalai udah jauh. Kangau ke baru mega tubuh nya. Oh ni di Raja Nega Tasik pia ku jaku ti dibangat ta berantu. Tu aku Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Datai nandang ba pulau ditu. Jauh pejalai aku ari menua Panggau Libau Lendat di Biau Jila Isang. Aku meh anak menyadi Raja Ribai Kereserang di. Nya aku datai ngesah kitu. Ti dibangat takut bangan angi ke aku madah mega ngambi ngatur ngena chara bukai. Pia ku tudah Keling majak bejaku nunduk ka Raja Naga nya ngicha ka pansut. Enti pansut enda pansut. Enda lama udah nya dinga utai tatai meredup. Enda jauh ari Keling ke bediri. Nya baru pending Keling menyadi tada terangkat pending iya nguji ngiga endur utai ke meredup nya. Munyi tudah gerugu-gerugu batu ngelabuh kediri empu. Iya ngasai ke munyi nya tadi muar sepiak kiba, pejalai ke sepiak kiba. Haa nya iya. Tang benda lama udah nya, tudah Keling bisi ngasai ke utai tak beribut-beribut disepi iya. Dia deh Keling menyadi iya lalu ngajih ke tubuh diri empu. Ngena baju ke enda ulih dikira kitai. Baju penagang utai ke ngapa menya tadi deh ngambi ke enda ulih dipumpung orang dipantap orang ngena chara ke enda dipeda. Maya pemisa baju iya nya peda deh bebali mega tubuh tudah Keling semudah ngena baju nya. Laban iya nangi keraja nega tasik tu kemantap iya enda milih maya. Ooh kebal tubuh iya semudah masuk baju nya kelambi iya. Huh. Dia deh Keling lalu nguji niti jalai sepiak ke kiba. Laban iya ngasai ke utai ketak berangin berangin bepuput-puput nya tadi. Iya sigi begadai-gadai. Enda bangat lama singkang tudah Keling. Dia dia tasai ke sipat kayu sebatang muak ke ari belakang. Nya meh kayu ke nyipat tudah Keling tadi menyadi tengasuh Keling nyut ka tenuju sedul ke mua negasak kayu nya baka amba. Nya meh tudah Keling meh tebisi ke meniga kali. Dia ke nyesudu ke mua nya tadi nyuka kena ke batu sigi ke besai amat. Berasai punggung tudah Keling disipat kayu nya besai kayu nya kenu ku jerita. Kemalu tubuh iya. Nyepi punggung diri empu ke berasai baka nya dia tudah Keling lalu nuduk ke diri empu. Enda meremi iya asai ke ka tekemi negesak ke batu nya ukai kayu ke nyipat ari belakang. Laban meh nya anang tagi tubah tenya malam. Nadai entu tak ulih dipeda endar utai. Taja pen keling tulih meda malam tenda masai ke siang pia ku jaku. Nya meh meda kayu nya temitau itau mitau itau kayu nya ba semampai ka malu iya. Tang tubuh orang nadai dipeda. Pooh amat amba metu pia ku jaku. Enda nya tudah Keling nyurut ke Rempo ngagai pun jalai baru. Enggai ke salah singkang. Lebuh ke datai di pun jalai, dia da tudah Keling ninga rejat kaki mansang kia ka. Dia Keling lalu belalai. Enda jauh ari pun kayu siti, ninga rejat kaki ke munyi nya, munyi ke belanda orang ngelawa endur iya. Dia tudah Keling menyadi laban ke nadai ngemai utai. Iya endang nyedia ke diri empu ngena sulat tanduk rusa iya empu. Ke diberi Kumang suba nya kena iya ngelaban apai Sabit Bekait. Ba ensera Seri Danyi Panggau Libau, Uncha enggau Unching. Nya kena iya dikandal ke iya. Haa laban ilang iya empu disua ke ngagai Unching. Laban ilang Unching suba udah jai. Nya alai para Dayan ke menyadi dibantai ke sulat nya ninga rejat kaki orang. Nya menda lama agi nyu majak semak rejat kaki nya. Dia da tudah Keling tadam kechit nangkap tubuh kemari mua. Apo sapa adi pia ku jaku. Ninga orang ke bejaku nyu nyu dinga nyawa nyu kelala. Apo di nyigat pia ku tudah Keling. Nemu nya tudah Unching enggau endo benang. Iya ke napat kia ka nyaup tudah Keling menyadi nyukar sayat kia ba rekong tudah Unching. Nah aku tu apai. Aku tu. Apu. Tenyuka sayat ka aku ba rekong ditu tadi gat. Nama enda bepadah. Iya lapa kitu seduai di endu. Buchuk pia ku jaku tudah Keling laban kena nyangka Unching enggau endu Benang nitih dudi. Udah nya baru Unching bejaku enggau Keling. Apai, kati ku kami enda nitih apai. Enggai enda madah. Taja tu semina tubuh bali tujuh iku. Tang kering apai. Pama munuh ha. Nya ke ka dipadah ka. Eh nemu aku diga nemu aku. Tang aku enda nyangka seduai dinitih ka aku beketu. Ke agi-agi anang enda bepadah kitai ulih bejaku betelai ngena ati. Nama menda ngena ati. Enda diguna kitai ulih bejaku ngena nya. Pia ku tudah Keling bejaku enching enggau endu benang. Aki. Enda sengaja aki kami duai enda bejaku ngena ati. Tang tuju kami duai endang teka nyaup enggai kedi pedis. Iya segi pedis uchu ngereja utai nadai utai nyamai. Nah tu udah disipat orang aku peda belakang. Pia ke tudah Keling madah agai endu benang. Nya alai lalu dikelisi ke tudah Keling baju iya nya tadi endang tamat dipeda amat tenyum lebai abi palu kayu ke ari belakang besai kayu menyadi amat temesai kisar malu belakang Keling. Nya baru tudah endu benang lalu ngena penemu ajih iya. Lalu duntus iya mega belakang aki iya. Nya baru aki engkerai baru baka selama. Enda asai ka tekemi. Ti nadai aku tadi aki keni ku daya ding laban. Ita laban baka nya muju pia ku jaku. Bah baka ni ku kitai tiga tu dah. Iya kini tunga ba runding dih dapai. Bisi ninga kini tunga utai ke meredup dinga aku ke sepiak jalai kiba. Tu meh jalai nya ke dinga aku pia ku tudah Keling. Oh anang nengah nya aki nya ngumpan nya kanan kitu ke jalai. Chawit nengah nya. Munyi amat kia ke tang nya ngumpan dia aki. Kitu kitai tiga kanan kitu. Pia ke tudah endu benang bejako enggau tudah Keling. Nya alai puas Keling berati ke pemintar uchu iya empu. Huh. Au uchu enti kia kia ga jalai. Baik enda besai pulau tu pia ku jako. Nya alai sekumbang sida tiga ke bejalai tudah endu benang. Ke dasuh Unching nanchang pulau nya ditarit ke mega Ubung Mas ngambi kena pansut tubuh Raja Naga Tasik ari pulau nya. Nya alai Ubung Mas mampai ditarit tudah endu benang. Pintar amat indu tu. Bejalai sida tiga nitih ke jalai ke mua ke kanan. Enda lama udah nya, nya baru tudah Keling nemu nyium bau. Apo uchu igat nyin iya palik di api ke bala engkau nyin. Pia ku tudah Keling. Enda jauh ari sida tiga ke bediri nya tadi deh. Endang tebisi langkau siti besai amat langkau nya. Aaa. Din nya igat uchu. Baka ni ku aku tu aki aku agi ngerintai ka agi narit ubung mas tu aku aki enggai ke pansut. Alah enda alah kitai tiga sama dalam tu mah pia ku tudah endu menang. Nya alai menyadi ngena ajih endu menang ngenyampat kilat. Tekala nya tudah endu menang ada ngasing ke tubuh diri empu menyadi ada melit ke pulau nya ngena ubung mas. Ngambika munsuh nya tadi enda alah pansut ari pulau nya. Semudah ke temu iya melit ke nya, nya baru endu benang madah ngagai Keling enggau apai Unching. Nyadi aku ditu aku aki apai. Alai seduai diri niki ngagai langkau nyin. Dia iya enda mindah ke bukai endang tudah betingung nganti seduai dia. Laban aku nadai keresa dikena aku belaban. Nya alai ni naka penemu seduai ni mah ngelaban Raja Naga Tasik nya. Enda iya ke bukai da. Enti ke sema ke bukai nemu aku madah aku meratika ditu pia ku tudah endu menang. Nya meh tudah endu menang alu mekejit ngagai dan kayu siti. Ngambi ke ulih meda. Enti ke sema ke utai nya ke lari ulih dipeda iya mega tawas tai dipeda ari pun kayu nya tawas iya ke malam nya pia ku reti menyadi laban endo menang bisi ajih iya empu. Reti nya nadai utai ke ngachau menya iya ulih meda. Bah aram kin tuai igat. Enti uchu udah nganti ditu. Tua meh nyatup nya. Pia ku tudah Keling. Nya alai tudah Unching iya lalu bejako enggau apai iya. Apai. Asuh lelak dulu apai. Aku nyatup dulu. Pia ku tudah Unching bejako enggau apai iya. Au enti baka nya dei nyatup dulu igat. Iya meh chukup timpuh maya iya baru dih datai apai. Tuang uji baka nya. Nya meh ninga ke munyi nya dia Keling madah ngagai tudah tetu ngagai tudah Unching. Nyadi aku ari baruh langkau. Di tama ke langkau ke igat. Tebarang kudi mega mantap ngelaban Raja Naga nya. Pia ku tudah Keling. Au apai au. Nya alai ninga munyi nya. Dia tudah Keling enggau Unching alu mansang begadai-gadai ngagai langkau ke ba api-api nya menyadi ke dipeda rembak daun api ngelingi langkau nya. Datai seduai ba pintu keterubah dia Keling ada macha sampai iya kena muka pintu api. Peda ada tengkelap padam ga pintu api nya. Peda angkat baru ga kedua pintu kedua. Sampi keling baru peda padam mega pintu kedua. Serak pintu ketiga api mega nyelai angat agi. Dia tudah keling lalu nyepu tubuh anak iya Unching ngambi kena betu. Neibuh da padam ketua tu igat. Neibuh padam ngambi ke tenggau tawas ditu. Ada resepu tudah keling menyadi tubuh tudah unjing ngambi kena betu nya seduai tadam kechit seduai menyadi nerengkah ke terimpu di tengah laman langkau nya. Dia tudah keling iya lalu megai tangga ke ba langkau nya. Tarat gusak tudah keling menyadi tangga nya nya metadap guyat da utai dia. Gasak ke tudah keling. Udah ke ngusak nya, reti nya tadi iya madah ke limpu datai mah. Ngicha ke Raja Naga nya pedis ati. Dia dia lalu masuk nama ke limpu di baruh rumah. Tudah Unching, iya lalu niki tangga nya menyadi. Maya iya ke niki tangga nya endang tedendit ke kaki. Reti nya madah ke terimpu kering meh nya. Macham seduai mapai manak tu. Lebuh tudah Unching ke datai ba entang tanju langkau nya, dia iya ada ngangau. Aku tu pia ku jaku datai kitu kah. Datai mai mega belaban. Datai mai bebunuh. Nadai da padah ke jaku bukai. Laban enti udah dulu ngachau ngeregau pengidup bala aki kami Raja Ribai. Ti dibangat kering bangat bepenemu. Enda ku ibuh tama kelangkau. Ku minta di empu pansut keluar kitu ka. Pia ku Terah Unching. Tang meh menyadi tenda memunyi utai nadai utai nyaut Unching. Meda baka nya enda liat tudah Unching menyadi tara mekechit tudah Unching ngagai daun pintu tara sambar iya menyadi. Peda daun pintu nya amat nyu tekebak degasak ke Unching. Laban pintu nya ke umbah iya ga pemesai tang meh unching ke mekechit tadi ada megai lang apai iya enggau tubuh-tubuh iya empu. Tara tukup iya ngena ilang keling batu uhh pintu nya. Nya penyut pamar pechah pintu nya gasak ke terah unching. Nya meh tubuh unching menyadi enda berasai. Tara nerengkah ke terimpu di tengah-tengah langkau diatu nya baru iya meda tubuh Raja Naga Tasik. Ka bediri merening tudah Unching nya iya seduai diatu menyadi ada betemu seduai iya. Ah dah mupuk dulu ku menyadi au nganti nyambung kitai ninga. Terima kasih.